Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, sekarang kita akan coba unboxing. Saya beli real Tokos Daido Play, beli di Shopee. Yuk kita coba unboxing guys. Oh iya, kebetulan juga saya beli senar. Beli senar penyu yang 100 meter 3 lips, kekuatan 1,5 kilo, 0,14 mili, lembut dan cepat tenggelam. Semoga ya bagus, mantap. Nah ini guys, real Tokos Daido. Agak susah guys. Nah ini guys, kita baca dulu guys. Size 40, bearing 2:1, main 12 lip, 150 meter ya, muat 150 meter kayaknya. Yuk kita langsung buka guys. Penampakannya seperti ini guys. Nih seperti ini guys. Bagus guys, lumayan bagus buat mancing wader. Mantap. Oh, ini buat menguncinya biar enggak ketarik. Kalau ke belakang buat kunci, kalau ke depan buat ngendalin. Saya bisa diputar ke belakang. Kalau ke belakang biar kunci, biar nggak bisa diputar ke belakang. Mantap. Ini bagian apa ya? Oh ini buat buka kayaknya. Oh iya. Oh bisa dilepas ternyata guys. Dalamnya seperti ini guys. Mantap, bagus, cocok banget buat microfishing. Kalau dipundurin ke belakang ada suaranya. Mantap, rekomendasi banget nih buat mancing wader atau mancing ikan lainnya di sungai atau maupun di empang. Mantap. Rekomendasi Daido Play, ukuran 40 mili. Mantap.